Batuk dan bersin itu nggak boleh sembarangan loh. Apalagi kalau kamu berada di tempat umum. Terdapat etika batuk dan bersin yang perlu diterapkan. Pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu, sapu tangan, atau lengan baju bagian dalam. Kedua, segera buang tisu ke tempat sampah. Ketiga, segera cuci tangan dengan menggunakan air dan sabun atau hand sanitizer. Keempat, gunakan masker apabila kamu mengalami batuk dan bersin.